Hardom, nili men Rahul teron, lapen nili as a social worker, Umrangso. Pini lasso lamar janong nili nali tumalong bang nangkok bate nali tumangno lamplar bate isi thethini alam nang thanang kok alam mala helo non long la longle phelang alam pen kachihuri sei lasso alongle karbi alongle ki khangji pupen kachesong nengkan isirai beng pleng kei kachesong umrong apamakar bidoan kipi kiti akli mangphar hemi jangri doan kadu kabe kachesong rapet according to tumhaneli si lamthe kachipui bata kachethani kangtung ase neli chethanji bata neli ki pui bang lehlo ele tum hoi chesong lo lapen ele tum kado kabe umrong apamalong kethe kiding kipi kiti hemi jangri kado kabe si le tum karbia phelang karbia longle jong nangi puat jog neli tum arni arbi kachicak pa neli tum chesong lo chesong bom bang bom lo unkai ke anang thek dulu neli tum da 3 kilo pen kachesong pen chenglo last non governor no anta neli tum allo nang pili pen kado kabe SK pen chenglo ingnut bahini कैसे मुचोट तुम पेन चेंगलो कदो कबे इंटेलेक्चुअल लीडरशिप तुम मिले तुम चेसोंग रा पेपेंसो बोरो लिकिंडोंग थारबी लांगसो लोंग लिपि जोग नंगी बुआ जोग एले तुम का चेसोंग एरसेट तुम से का चेसोंग दोलो लापेन के मने फन के सोशलिस्ट अलाम लितुम अफान कोड पेन इसी वर्डिंग नंगिले mate si sokos notice nang ile palang litum code lo anta chedam nang lo ana lo solong le pan kapi jog e palang litum neng chiber thip pe che song thip lo nili Rahul teron pusta me thekted related pusta me nili RVR e pen chenglo kethe kiding police army tum pen chenglo media tum mang nu pusta me nili alang litum pen methang alongle phelang ka cherai kom nang ji bate litum ma land right we are the actual son of the soil po pen kaching hon pen lasso kar pe along le ka pijok nang hi po phan nili pen nang ansta me nili tame chesong lo la pen nili ke chesong diplang seta non alam na eklang thu bang ke non chiklu yon aprang chiklu yon pleng kai lo no lasso hot nili tum angkrat pen karju long bang ke o council atum ingnut bahini dat inut la the manipulate from asupan thandam se inut bahini atum than pen poisa tangka pen kipipu nelitum arjulong amasi laso karjulong loge nelitum RTI file lo RTI ateng pen nelitum phan la komanma se beneficiary list ma la pen kwan sa tangka ki pima la bang nelitum eng chaplo la pen nelitum phanang pipen nelitum rada hong jailong la RTI report pen mangke komanma phansi tangka kwan ki pima kwanan ki pipema bangke neli tumlong lo amasi neli jungjung bate neli Rahul teron hin ki pui bang la hello neli tumke umrong apama rat umrong apama karbi arni arbe ka chechak ke compensation lanan long nangi ko phanne neli tum ka chesong gali neli tumke karbia longle jog nangi cancellation is the only solution pipena jo neli bang arjak thiblo seta me bidilang no atum dak ignut bahini ang bong nang che yogron pen lahayalam rong asuphan pinkhat pruben non tangka bangke council tum bangke nang khap det lo council tum rong asuphan lanan tangka ke pipo banga a hisab long lo setame non neli karju thu bangke ambuja cement halaswa ambuja cement tum kwana crore se council ang thapma halaswa patan neli tum non tokjir pen pier lo prabjing pen hala so record ta nang lipo jong se hala so record ta nang li lote nili rada hong jai nang pachini seta me nili karju long tang esa ward belly nili ingnut bahini officer pen karju long teng te 500 crores atangka bang council phanang pilo 500 crores atangka bang ke council phanang pilo puse nili arjulo seta rojo mane hane lakh cap seta halak kiri muchot me a crore mar se 1 crore 50 lakhs 1 crore 19 lakhs 89 lakhs 70 lakhs 40 lakhs 80 lakhs
labangan tek ucot cut kiri tum la tum se tangka bang cibiat lo lapen hala kachini dun de tum rong su tum han bang ge amek bi pon krai son man ne phan ka elak pi pon man ne phan ba lak ni pi pon som se alang li tum bi lo ase pinang ana tum neli phanan pu nang li phan ta tangka nang bi pi lo pus neli tum ar julom lapen ge tangka nang li ta endet pus pinang ana tum ba nang pu seta nili nali chathan thu le thot lo nili Rahul teron bangge lahai longle phelang atangka ke pinian ta nili nela nali tum jom se proof do bolote rada hunjai long pe klai non nili phan nili la swa channel hoi bate la swa lamar jang hoi se nali tum phan chuning ri lo naka chuning ri lata rat umrong apa marat nili phanang sai non radang no se nili phanang sap nai jong se Rahul teron jong se longle phelang nam se kai si nane pen chur det bolote nili phanang kok dong le nili phanang thanks na nili check sep pola bang la se nili ke check pe anda so long le ke cancellation process nili arjap thiblo la pen pinian da arjap thibji none phang da arjap thibla non nili tum ke dam nai ana dim nili tum damlo principal secretary long tamen nili tum hok pera kang sai pate free and fair transparency teng man ma beneficiary madalong le se ke dam mahala so malik se tangka long nangi madalong le se kan hok mahala so am hem khu se tangka chilong no ni stamen non ke lanan se manipulate lo lan se divide and rule lo had da along le genuine affected neli ke choto likhin dong arong lo neli hatak neli voters do neli ke damtang election na neli choto likhin dong pen setho neli PRC ta choto likhin dong pen lapen neli phu pen chenglok neli phu arong lo neli pe arong lo hadak neli tu mahang thek bek samen neli ke pinyan ta la pen sekai si ta neli long la se neli la so ala lamarjan hoi pen ki pudamia lam la hello hadak alongle do bek atu hemri therklong atu longle pata chi odong atu latum sekai sida chulong len ta pini tum do lahai bangke ilikar bi hijam si popi ben ka cheber la bai le tum imethang sine choila la si non la khijapon boma leadership pu ka chikrong atum hantane li la solam hoi ben li ka chorju bate ne li ke than kan tum la hello nangli tum aphan umrong apama rat karbi umrong apama arat heme jangre kidukela kebi ki RBR ina cecakun kenali tu compensation ang kehan dum halen ang cecakun kali karbi dangde karbi kesi karbi nengi si donang pojok ne karbi alongle pijok nang pojok ini si lanar ni tanang cecakun kuna nanne RB pen cenglok RB adapen haning tu nanar men ang cecakun le stamen ang litum halang litum pantalang plot alang litum han hajar ka cengwa yawe hajar ka cethana we hajar ka cengkia we pen direct nang litum la bidi lang no pen tangka endet bangke labang kecok cek hepik lo pusini ni nang jongi lapen nang jong dagi lapen kela kar bialong lagi jo ratu mai kar bia hotur pusika do kabe umrong pamar rat talang le tuman pang thek ni lapen neli sipu nang thi bang le hello non la tangka ke ot pen penang atum ke lakre phot tum dolo pene do 1 crore dolo pene tum 2 crore dolo la so tangka maha pen nang le tum hot of kechu pen cheparo ka inang ni neli tum ahok pera kang sai paneli ang kang tu yang deng nele tum ta unane nele tum claim lo la si panam na biken nang litum la so tangka chebek nang kok ta the bata chebek be bata nang litum hem kang sam ke du nang phanda nang litum du nang kok ta the neli la hai ke as a social worker nang litum kar bia phanang karja report se la si non la kijapon boma leadership pu ka chikrong na tum hanta neli la solam hoi ba neli ka chorju bate neli ke than kang tum la hello nang litum aphan umrong apama rad karbi umrong apama arat heme jangre kidukela kebi ki RBR ina cecakun kenali tu compensation ang kehan dum halen ang cecakun kali karbi jangde karbi kesi karbi nengi si donang pojok ne karbi alongle pijok nang pojok ini si lanar ni tanang cecakun kuna nanne RB pen cenglok RB adapen haning tu nanar men ang cecakun le stamen ang litum halang litum hantalang plot alang litum han hajar ka cengwa yawe hajar ka cethana we hajar ka cengkia we pen direct nang litum la bidi lang no pen tangka endet bangke labang kecok cek hepik lo pusini linang jongi lapen nang jong dagi lapen kela kar bialong lagi jo ratu mai kar bia hotur pusika do kawe umrong pamar rat talang litum han pangthek ngi lapen neli sipu dang thi bang le hello non la tangka ke ot pen penang atum ke lakre phot tum dolo pene do 1 crore dolo pene tum 2 crore dolo la so tangka maha pen nang litum hot of kechu pen cheparo ka inang ni nelitum ahok pera kang sai phaneli ang kang tu yang deng nelitum ta unane nelitum claim lo
lasi panam nabdi ke nang litum laso tangka cebek nang kok tathek bata cebek be bata nang litum hem kang sam ke do nangi phanda nang litum do nang kok tathek neli lahai ke as a social worker nang litum karbia phanang karja report se neli nang li chethani ledlo karbia so se panam nabdi ke kisunge lasi ke me kahi ngota neli nang li thanda lo nang litum tangka chunon laga nang litum isu lo seta panam nabdi jong se special inquiry jong se dolo polo tangte lagi tangka je kali bang council pan citu ne council dong bang cement factory pan citu nangi athe dak dong se mane angbong non case keeping tangkring a group tumdo event lahaya alam non NCST ada kali tang lo lagi kedam tang 2024 pen National Commission for Scheduled Tribe ne lima lo as a petitioner ne li file lo lapen non Supreme Court lo ngalu le lo lapen NGT etu malong ka alu le lo non lahaya alam ing cabom ji lapen High Court long tanon red petition ne li do pier lo lase kado ka bephan neli laso lam hoi ka tuning ribang la hello tangka long lo pura chuparo pa pen hor ho ke chopen ali tu chepan hogri e prang future se ke dolang panam nabdi ke ili karbi hijan se kachelang selet karbi hijan se phate kache beng hala bangga aveden nang isatame nangli tum jong se ke chok che putka nili le nang beng be sata nangli tum ke lower rona teng ban bangge company tum ke nang inside ko thenili tum la solong le no nanda nili tum kachesong neli ar jap thip neli Rahul teron pen cenglok pindangan karbi songjapu atum ke arjap thiblang pindangan karbi texer intellectual atum ke arjap thiblang la solong le pilong le la pen pinang ni ko phansa arjap thiblang la se jong se arna madaga tor ben jong se neli tum la so case non kachesong ben jong se hided bulletin nangli tum la so tangka cheboy nangi la pen ke tangka jong se cheboy be langli tum ke nelo same as per law as per land right teng as per free and fair compensation ek teng as per la land ownership ek teng polote nangli tum mai panam nadik bangai hemkang sang samen nangli tum donang ko ge lasi emithang karpi hijan chinghon thu seroina nangli tum le neli phanang panung ku pustame neli ge pinyanda nangli tum han methang amni sanang chitin la methang atim nangli tum natma nangli tum longle phelang alam ki nan nangli tum karbi athaya kisu mai Rahul teron 24/7 nangli kolik non neli nangli tum no sarjap thibi seta kedam tang son ke army pen chenglok ko neni le tum nang chesong nun pen tharbilang so sorang panung ko na panung ku borol kindong sorang panung ku chotol kindong sorang panung ku lage neli Rahul teron delle neng ke oi kali lage umrong apama rat se aneng ke oi lo athema compensation lason thak compensation ki piadim ke dulo longku dame compensation long lo same hadake longku compensation nele tum rada phanang chong thoi the rada tum hanang nang pon pen na pachesong se rada tum hanang pon pen dharna nang bedude rada tum hanang pon pen tum han memorandum nang PPP compensation han piye pulo bak pivelo seta me non ke longle pinang ne pu kachesong pen chesong lo ta o non na longle pitunang chok ma chok chema pula so ka chingwai ta ve pen sa arlo pen kamplem joy pen council pen tangka ende lake nele tum pini kali pana kali same lake kai to ke la solam mange umrong apa ma rat me tingi se tingi nelo lase emithang karbi hijan nele tum asap so vet umrong apam long ke tu duna karbi ke iklai vet isibet ke duna ngia dim same no la hayalam pen nele tum asap kadu ka ve angbong i hember hem thak tai sini ke choi bang dokok lo lase none phang la hayalam ka ve detia phanele tum ka do ka ve a hok pera kang sai ke longe phanele tum arnam tang no dame hirjume hang pen nonile tum ka chesong bom la so karjap thip so PIL so red petition la pen ke nitum Supreme Court long National Commission for Scheduled Tribal long case ki pitang pot la so ka che final long nangli tum tanang arjap din thipo police ne lineng thelo la sele tum a hok pen ka chesong mang arjap thip nang athe ilitume lage longle se kan hok lo bolote lage boroli kindong det si longle ka efegi boroli kindong tharbilang so det si along leki kone hadak des ka efegi puali lake entire karbi arong more than 7 to 8 village lapen entire umrangso se laswa pollution cement factory at duk nang kangjar long te pene cancer long po pene astama ki su long po lason tak se ka do ka se ki duk bang chechak nang istame ke claim ke nam hot bang ka do ka ve non ke chubang ignut bahini la poklana tum pamanga la nili unacceptable ta pen phir se nile nang li tum phan la so lama jan hoi pen pijujia phang nili nang li tum phan ke thaning tum ba helo Rahul teron phan tu ke jok ta namune kapre galam pen dang chini ne se tame longle phelang alam pen manga Rahul ke tiata sekai sida ene la pen ke nak bijanang ne athe
neli kiduk det lapen kiduk ateng se neli do ista me kar bia longle phelang ke yor kan se neli hem che par pong ji hem che par jap ji neli gari motor che nami lage neli ketia ta be jong si ke dam tam mane aneng long do je Rahul teron ta tangka en henten pujong se kahon dek do pakamatha do bola ta nali tum phan neli Rahul teron hoi ba se nali chuning ri thulo nali tum inquiry non approve nang peklang non radang no le neli phanang sai no lan neli nali tum phana lan tum radang no neli lam chang nang chipilo la se la sola marjan bang khedak se neli pijin kok la se kado ka be phanta chuning ri lok kardom ar jap thip na